Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya kĩwĩo kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo Mũkamba, mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩna Sharon Ndinda no kũsomea maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsoma. Vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Minista Justin Muturi easya ndetia wĩa na ndakavika ũmbanonĩ wa maminista mũvaka ũteki wa nyara ũthĩnĩkĩwe. Sub-county administrator wa Matũngũlũ nĩwakanie ala mekũete ithokoo Oldonyo Sabuk nĩmekwosewa matambya. Minista wa kĩsomo Masakũ nĩwakanie ala meũleana na mũvango wa Machakos Youth Service, easya wĩna ũtethyo mũno. Na nguthu ya amũika kuma Ũkamba nĩmathi mawĩanĩ wa lavunĩ maitũla mũtĩ ala maendaa kw'o na kũtwaĩsya syĩko nthũku. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya twambĩĩsye, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Justin Muturi easya kana nde na mũvango wa kũtia wĩa ĩtina wa nzeke ila syĩthĩĩtwe vo, ayasya kana nũkũendeea kũtwaĩsya ũthũkũmi wake kũla kwĩ Akenya. Aineenea kaũntinĩ ya Mombasa, Muturi nĩwaweta kana nũkũendeea na kũlea kũvika syĩkalonĩ sya maminista nginya ĩla silikalĩ kũthĩnĩkĩa maũndũ ma amũika kũtekwa nyara, ayĩelesya kana nũmwandĩkĩte mũsumbĩ valũa kũkonia kĩĩ mwaka ũyambĩĩa. Angelina Musee nũkũtũelesya. Muturi nĩwaweta kana ndevikie kũtia wĩa. Aweta kana nũkũendeea kũmathũkũma ene nthĩ na kũendeea na mũũngamo wake wa kũmyenda silikalĩ kũthĩnĩkĩa syĩko sya amũika kũtekwa nyara. Tumesema kama serikali kwamba hatuungi mkono jambo la utekaji nyara na pia mateso na wengine hata kuuliwa kwa binadamu hapa nchini. Sasa yule mtu ambaye anakashifu jambo hilo ndiye anatakiwa kutoka ama ni yule, ni nani anatakiwa kutoka? Yule ambaye ananiambia nitoke, basi anasema anaunga mkono utekaji nyara na kuua watu kiholela, kinyume cha sheria. Nani hapo anatakiwa kuwajibika? Kwa ile jambo la kusema utoke, ujiuzuru, utajiuzuru kwa kusema ukweli ama kwa nini? Lazima mtu aseme, uzungumze ukweli wako pale, na kama kuna makosa yoyote, niko tayari kusimama na kusimamia na kuyatetea vilivyo, hata kama nitakuwa upande gani. Nũkũweta kana nũkũendeea na mũũngamo wake wa kũlea kũvika syĩkalonĩ sya maminista, vala ũkũweta kana nĩwamwandĩkĩie President William Ruto valũa kũkonia kĩĩ. Aweta kana no mũvaka nzama ya maminista ĩthĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na kĩĩ kwĩanana na katiba ka nthĩ ya Kenya. Nimepeana sababu ambazo zimenifanya kwa mwaka huu nisihudhurie mikutano ya baraza la mawaziri, na nilitangaza kwamba nimemwandikia rais aniruhusu nisihudhurie mikutano hiyo, kwa sababu mimi nimeyatamka hapo mbeleni mambo ambayo yanahusu utekaji nyara wa watu katika taifa letu la Kenya, na wengine kuteswa na wengine pia kupoteza maisha yao. Imekuwa janga kubwa, na nimeonelea kwamba hilo jambo ni lazima lizungumziwe katika baraza la mawaziri, na kama halizungumziwi, mimi nahofia kutofanya vile inaonyeshana ni kama Wakenya ama dunia mzima itachukulia kama vile baraza la mawaziri pia linaunga mkono hilo jambo la utekaji nyara. Na sisi, mi najua kwamba tulipoingia katika serikali tuliapa kwamba tutaitumikia, tutahifadhi na tutailinda katiba ya Kenya, ambao moja ya yale mambo muhimu sana yako pale ni kulinda maisha ya mwanadamu. Ĩngĩ Mũturi nũkũweta kana nde na wia wa kũvetangwa mwanyanĩ ũũ, awete kana ethĩwa mũũngamo wake nũũtumwa evetangwa, ndethĩwa na ũndũ, ĩndĩ nũkũendeea na kũkitĩa mathĩna ala makũmekũmbĩla Akenya. O na wĩvo nthĩnĩ wa ĩkomano yĩĩ evikĩte vaa kauntinĩ ya Mombasa, vai ovisa o na ũmwe kuma silikalĩnĩ evikĩte, vala Muturi waweta kana nde na nzika na kĩĩ nĩkwĩthĩwa nĩwavikie kũtwaĩsya ũthũkũmi wake wa ũmũnthĩ mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Wacha tungoje kidogo, tuone kama majibu yatakuja kwa njia yoyote ile. Unajua, nimekuwa katika mambo ya uongozi wa nchi hii kwa muda mrefu. Kwa hivyo, wacha tungoje tu kidogo. Labda utapata mambo mengine. Mimi sikuwa kwa mambo ya siasa, nilikuja mambo ya shughuli ya wizara. Hapana, eti, wako wanajua, hata sijui kama niliwajulisha. Na sio muhimu, hiyo sio muhimu. Unajua, saa zingine kama tunafanya kazi za wizara, sio lazima tukuwe na kama ma county commissioners. Surely, watu wako na shughuli zao. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angela. Tũthi kwa Ones. Bishop wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Kitui, Joseph Mwongela, nĩwakũlya atongoi kũleana na motato ma kwĩkonia na ũlũsani na kwĩanĩwa nĩ mĩsaala yoo. Mwongela asya kana nĩ nthoni mũno kwona myaka 60 kuma Kenya yakwata wĩyathi, Akenya aingĩ maendee na kũthĩnw'a nĩ ũkya na kũkosa maendeeo. Asya kana maũndũ ma ũlũsani makathĩnĩkĩwa, nthĩ ya Kenya nĩũsonga na mbee mũno kĩ maendeeo na ũkwati. Onesmus. Bishop wa makanisa ma Katoleki va kauntinĩ ya Kitui, Joseph Mwongela, nĩwakũlya atongoi na mũno ala me nthĩnĩ wa silikalĩ kwĩanĩwa nĩ mĩsaala yoo vamwe na mautĩo ala meũnengwa nĩ silikalĩ na kwĩvathana vanene na syĩko sya ũlũsani ila waweta ta itũngĩte nthĩ ya Kenya na ĩtina. Aineenea lokeseninĩ ya Mũtanda Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kavindanĩ kala watongoesya mathiko ma kũmumaasya mũandũ Christine Ndumbi, inyia wa Father Cosmas Ndumbi, Mwongela nĩwaweta kana nĩ aivu nene nthĩ ya Kenya kwĩthĩa ĩtanĩa myaka 60 kuma yayosea wĩyathi, na Akenya nĩmaendee nĩ kwilĩtwa nĩ ũkya vamwe na kũkosa maendeeo. Tũvoye andũ atũmbanĩe vano nĩ kana nthĩ yitũ ya Kenya ĩthĩe ĩna mũuo. Ta nthĩ, twĩthĩe twĩ na mũuo. Na atongoi matonye kũaanĩwa nĩ kĩla maĩte, na kĩla moyaa, na kĩla kyonekyo nesa. Na mũndũ makwimya kwasya tũthũkũmei andũ maitũ ma Kenya, nĩ kana tũkone kala tũendeesye. Nũndũ kuma mwambĩlĩlyonĩ ala mokitĩa Uhuru, mokitaa nĩ kana malũngye mũbeberu, nĩ kana wĩyathi ũke, twĩsumbĩke, na tũkwĩtwaĩthya na mbee. Mwongela aiweta ũlũsani nĩwaĩle kũkitana naw'o kwa nthĩa syonthe kuma ĩũlũ mũvaka ĩtheo, no kana nthĩ ya Kenya ĩvikĩe na kũkwata kĩmaendeeo. Tũkitane na ũmasikini, tũkitane na mowau, na twete maendeeo, wĩthĩe twasonga na mbee. Myaka ĩsu nĩ mbingĩ, myaka 60 mĩthelu ya kũtambya, na tũisyoka twĩtũngwa na ĩtina, mavinda amwe nũndũ wa ũtongoi ũla ũtaĩlĩte. Tũkambĩa kumanĩa atongoi tũikasye ala me ĩũlũ, twambĩe kwĩsisya o naitũ na kalio kala ũkwete, ũndũ we naku wakwata mwana ũsu. Woona mwatianĩsyo wa syana na wĩsinyw'ĩe ũsũũ, we wanengwe nthĩ, nayo ũmĩtongoesya ata? O na wĩ o vo, nĩwakũlya Aklĩsto kũvoya silikalĩ na atongoi mayo no kana kwĩthĩwa na wĩkĩĩku wĩanĩ woo na kũthũkũma me na ũmĩlu. Nĩ wĩa wa ũla wĩ na vinya kũtetheesya ũla mũnyonge. Wĩa ũla wĩ na vinya kũtetheesya ũla mũnyonge. Na ethĩwa wĩ na vinya na wĩ na mbesa, ndũkatw'ĩke mũndũ wa ũvenani. Tw'ĩka mũndũ wa kũkĩlya ala angĩ ana tũkĩle ithyonthe, nĩ kana tũkatambya tũvike vandũ. Na ningĩ methĩwa makwĩka ũu, ĩndĩ metomo mayũa, ithano tũkenda kwĩka maũndũ kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Nĩneenai kwitũ ithyonthe, nũndũ nĩ nzĩa ĩmwe ya kwĩtũngĩa nthĩ yitũ ya Kenya. Kĩla kĩndũ kĩkekĩwa vala kyaĩlĩte na kyatũmĩka nesa. Ũndũ kwasya maema makũtwasya nũndũ wa kĩvũngi. Wĩthĩa labda kũu kwĩ nzĩ tũivumbaa, nĩ vala twakwatie ũru, ũketha kwĩ na mĩtĩ mĩanu, ona tũkwenda maema tũilyĩ ungu wa mĩtĩ, tũkwenda ngĩma yendea kĩla kĩndũ kĩngĩ kyonthe. Ĩndĩ no ĩtonyeka na ĩvinda ĩmwe. Kyathĩ kĩĩ nĩkĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o ma ũteti na ala makinyĩwa mbureki kũneena maũndũ ma kĩũteti mathikonĩ aa na kũlasimĩka kũnengane ngethi syĩ syoka. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene nthĩ ala mathĩtwe, kana methĩtwe mayothothea ithokoo sokonĩ wa Oldonyo Sub kũya Matũngũlũ nĩmekwĩthĩwa mayosa matambya mavyũ ma kĩmĩao. vala kwa ilungu ya syumwa ilĩ kĩatĩanĩsyo kwĩthĩĩtwe kũitwaĩw'a mĩatĩanĩo ya kũleana na kũĩva koti kwa kaunti ya Masakũ, ũndũ ũla ũtambaĩkĩtye ũtandĩthya sokonĩ ũsu. Ũũ waneenwa nĩ ovisa mũnene ũla ũngamĩe wadi itano sya Matũngũlũ kana sub-county administrator wa Matũngũlũ Cosmas Ngula Masesi, vala aineena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ wake waweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ndĩĩsa kwĩtĩkĩla kwanangĩwa ũthũkũmi nĩ andũ ala me na wendi woo ene. Boniface. Cosmas Masesi amenda ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na kũnenga ũtongoi ũla wĩ vo ĩvinda ya kũthũkũma mwene nthĩ. Aiweta kana ve mũvango mwaĩlu wa kũvikĩa isio syonthe kĩ maendeeo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Nthĩ ĩno yĩthĩawa na mĩao, na no ũthũku mũno andũ amwe kũ incite angĩ. Na ĩndĩ ona andũ ala measya andũ maikaĩve mbesa, they don't do any business. Nĩasya yu vala tũvikie no sheria yose ĩtambya nũndũ we've done our best. Na twĩthaa na program, twĩneka grading nũndũ wa kwĩtha andũ maisĩ kwĩkwa grading. Twĩthaa na program ya 7 days grading per ward, tũkathiũũka ward syonthe si itano. Na twamina tũisyoka ĩngĩ, and that had already been done. Tũnatemete north kenda tũthamĩe west. Lakini nũndũ wa interest ya andũ twona nũseo o ĩngĩ tũsyoke north, na twatemaa na twakuĩa maram. So nĩenda ũkũlya o mwene nthĩ twĩthe twĩ patient. Ũtongoi wa gavana wĩthĩĩtwe wĩvo for the last 2.5 years, na nĩsaanĩw'e mũno andũ maenda ũkombea na ũtongoi ũnavĩtie wa myaka 10. Kwoou ngũlya o mwene nthĩ tũnenge ũtongoi ũla wĩvo o ĩvinda. No, I want to believe within 5 years. Twĩtha twĩna difference nene mũno vyũ wa compare na 10 years sya the past regime. Kumana na mĩatĩanĩo na ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa isionĩ sya Oldonyil sub kũya Matũngũlũ, amenda ene nthĩ kwĩtĩkĩla kũĩva ndĩvi sya koti kwĩ kaunti ya Masakũ vate kwotheea maũndũ ma kũlea kũĩva koti, kĩndũ kĩla kĩtonya kũete mwene nthĩ maendeeo kana kũũngamya maendeeo ethĩwa maikũĩva. Nthĩnĩ wa budget sya counties twĩthaa na only two resources, twĩthaa na exchequer releases ila inenganawa nĩ national government, na ivethaa ĩndĩ mbesa ila sya own source revenue. Wavulany'a syelĩ nĩsyo itũnengaa budget ila tũwakĩaa nayo as a county. Na any shortfall ya own source revenue, nĩenda ũtavya mwene nthĩ kana ya affect ya directly the development. So, nĩenda kũ encourage mwene andũ me wĩanĩ, na wenda kũthũkũma, of course, no nginya vethe ve revenue. So, nĩenda kwĩa o mwene nthĩ w'onthe, ũla wĩsĩ wĩ vandũ wĩvaa o koti, just do your bit, na ĩndĩ ũisukuma silikalĩ. Wona vandũ ĩlegeete, ona ti kũmĩsukuma, is a matter of o kũneena, mũkalilikany'a, mũkasya, "We are doing this, na no twaĩle tũkwata development." So, mwene nthĩ wa Masakũ, ona ti Matũngũlũ, nĩ lasima mũndũ ũla waĩlĩte kũĩva revenue, twĩve revenue, nũndũ ĩsu nĩyo ĩtũguideaa syĩndũ ila syĩkwa. Na mbesa mbingĩ ila syauma national government syĩthaa syĩ sya recurrent. Own source revenue nĩyo form ya part of the development, kana mbesa sya maendeeo sya kĩla sub-county na kĩla county. O ĩngĩ makũlya ene nthĩ na atongoi angĩ maiketĩkĩle kũingĩanĩsya mwene nthĩ na maũndũ mataĩlĩte, kĩndũ kĩla kĩtonya kũthotheea maendeeo kũkwama kana kũete kwanangĩko wa maendeeo. Silikalĩ ya national na ya county syonthe nĩtwĩsĩ andũ ala maendee na incitement nthĩnĩ ya soko wa ndũnyũ, o vala twĩsĩ aingĩ kana metha mayuma kyelenĩ. Na the government will take all necessary actions to deal with anyone inciting the community. Nũndũ twĩĩtĩkĩla ĩndĩ nake andũ mambĩĩe kũthũtha nduthi itevo nthĩnĩ wa mĩsyĩ isio sitũ, o vala twĩsĩ kana ngavana nĩwĩyumĩtye kwa nzĩa yonthe. Ĩngĩ o nesa tũnatwaie lĩu nthĩnĩ wa ECD schools, na ngavana nawe watũnengie o na ngalĩ ya ũtwaa syĩndũ isu syamina kwĩwa kĩsikionĩ, tũkethĩla kĩla kĩndũ kyatwawa sukulu vala kyaĩlĩte. Enemies ma progress mayũka wĩoo kwananga syĩndũ ila syaĩlĩte ũtethya mwene nthĩ. Siasa mbingĩ ona ndũnyũ ya maramu ĩti nzeo, maramu ĩyĩilyĩ, nũndũ mũndũ endaa athooewe nowe, na nũndũ enathooewa maramu, ndambĩĩa ongela siasa nthĩnĩ wa syĩndũ isu. Kuma Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya Bandari Maritime Academy nĩmatwaĩisye maandamano mũthenyanĩ wa kelĩ, o na ĩtina wa Minista Ali Hassan Joho kwathana kũthĩnĩkĩa mavata moo. Amanyĩw'a aa nĩmaũngamĩtye masomo maiteta ĩũlũ wa ndĩvi sya masomo syĩ ĩũlũ mũno, ũtongoi mũthũku kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ, kũlea kwĩthĩwa na ĩvinda ya masomo ma ũkanganĩ vamwe na kũlea kũkwata ivandĩ sya maũndũ ma ũkanganĩ, vala amanyĩw'a aa mekwasya kana nĩmekũendeea na maandamano aa mũvaka ĩla mawendi moo methukĩĩw'a na kũthĩnĩkĩwa. Angela. Nĩ maandamano angĩ na ala amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya Bandari Academy matwaĩsya ũmũnthĩ, mawete kana ona ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma ũkanganĩ Hassan Joho kũmaatha kũthĩnĩkĩa mavata aa, kwĩthĩwa vate na ĩtambya ĩnavikĩie kwoswa nĩ ũngamĩi wa sukulu ũũ kuma wa kwambĩlĩlya. We here because we were here on Monday. Nothing has been done yet. So, and our only issue is to be heard. Now, it's like we've not been heard. So, here we go again. We're not tired. We are not tiring anytime soon. So, we are persisting that we must be heard. These people are scamming us, and we want it to end. If not now, it's never. Monday tulikuwa hapa maandamano. The same same issues zenye tuna claim leo hapa. Mambo na fee, mambo na nini. Polisi wakakuja, wakapiga wenzetu tear gas. Monday tulikuwa wanafunzi kama 400 hapa. Saa hii ukiangalia tumetokea wanafunzi kama 50. Hao wengine wameogopa juu ya kupigwa tear gas. Lakini tumesema si hatutaogopa. Hiyo tear gas mtatupiga, lazima mambo yetu yasikike. Amanyĩw'a aa nĩmakũweta kana nĩmakũendeea na maandamano aa nginya ĩla mavata moo makũvikĩĩa kũthĩnĩkĩwa, vala methĩĩtwe mailalamĩkĩa kwongelwa kwa ndĩvi ya sukulu, ũtongoi ũtaĩlĩte na alimũ kwĩthĩwa mate kũsomethya masaa ala maĩlĩte. Sikike, hao watu lazima watusikie. Lazima watusikie. Hakuna vile wanafunzi tunalipa fee, hatutatumiwa demo after kustrike. Leo tena Thursday tumekuja hapa na tunajua wataongea na sisi hatuchoki. Another thing, sisi wanafunzi ambao tunapambana ili kuhakikisha kumekuwa na change Bandari, tunatishiwa na hata kuambiwa hatutapata kazi. Na hii haitatufanya sisi turudi nyuma. Tunajua kabisa certificate za Bandari hazitambuliki internationally. Courses zenyewe za Bandari hazitambuliki internationally. We want change. Tafadhali CS Ali Hassan Joho, tunakuomba ukuje Bandari usuluhishe hii maneno kwa sababu imezidi. Yu amanyĩw'a nĩmaweta kana maivikĩe kũsyoka na ĩtina nginya ĩla ũngamĩi wa sukulu ũũ kũvikĩĩa kũmeta nĩ kana kũtwaĩsya syĩkalo syĩ mwanya kũneenanĩsya mavata moo. Kitu ambacho kinaendelea hapa Bandari, it is just dictatorship. Hii leadership haitaki kusikiza wanafunzi. Wanafunzi wanalipa school fees ya wakati ambao wanaenda attachment. Unalipa school fees na hauelezewi hiyo school fees inatumika kwa njia gani. Wanafunzi wanajitafutia pia attachment. Shule haihusiki kutafuta attachment, hata barua zenyewe za attachment shule inanyima wanafunzi kama mwanafunzi hajalipa school fees. So hii kitu sisi kama wanafunzi tumekataa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Angelina nĩmo tũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ twamina nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo meangĩ. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo kũmatawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo kũmatalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Nĩtwasyokethya minista mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya Masakũ, Mwandu Consolata Mũtĩsya nĩwakũlya amwe ma ateti ala mekwoneka maendee na kũlikya ũteti walany'onĩ wa kũtetheesya amũika wa Machakos Youth Empowerment Program. Consolata easya walany'o ũũ nĩũendee na kũtetheesya amũika kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini na maũtũĩka ala matonya kũmatetheesya kũkwata myanya ya mawĩa mamina walany'o ũũ wa kĩsomo. Dan. Kĩmanyĩsyonĩ kya Kyemũtheke Vocational Training Center, vala amũika mbee wa 200 maendee na ũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo vamwe na maovisa angĩ nĩmatambũka kũthũima ũndũ walany'o wa kĩsomo ũendee na ũtwaĩwa, na mũno mũno kwa amanyĩw'a ala me ungu wa walany'o ũla ũnambiwe nĩ ngavana wa kaũnti ya Masakũ wa kũtetheesya amũika na mosetwe kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya kaũnti ĩno. Syana isu nĩsiendee na ũtetheka mũno kumana na masomo ala tũendee na ũmasomethya, na mauma vaa twĩ na hakikisho kana vaya nza makathi makwate mawĩa kana meyĩandĩke, nũndũ nĩ kosi sya technical ila oyu syĩ na market mũno vaya nza. Vaa minista wa kĩsomo Mwandu Consolata Mũtĩsya nĩwamakũlya ateti ala mekwoneka maendee na ũlikya ũteti walany'onĩ ũũ wa kĩsomo mevetangane na ndeto isu, na weta kana kũlikya siasa nthĩnĩ wa walany'o ũsu nĩ wonany'o wa kĩvũthya kwa amanyĩw'a ala maendee na ũkwata masomo asu, ũndũ ũmwe na ala syana syoo iminĩte kũlika walany'onĩ ũũ na kũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o. Nokũlya anasiasa ala meũneena syĩndũ matesĩ ĩũlũ wa program ĩno, kwĩta mwana wene militia nĩ makosa. Syana ii nĩ sya asyai ma Masakũ, na syana ii asyai moo me mĩsyĩ nĩmesĩ kana syana syoo syĩ training, na me na mũyo vyũ nũndũ wa syana syoo nĩsyoosiwe na syambĩĩa training, mateesĩ ũndũ makekana namo. Kwoou anasiasa, unyai siasa kĩsomonĩ. Vaa ti va vandũ va siasa. Kĩĩ nĩ future ya syana ii sitũ sya Masakũ. Na wookĩla ũneene, neena kĩndũ wĩna fact kana kĩndũ wĩsĩ. Syana ii nĩsyumĩte mĩsyĩ tofauti, nĩsyumĩte ward sitũ syonthe syĩ 40 sya Masakũ. Syana ii iyaumw'a from nowhere, nĩ syana sitũ. Na nĩ syana sitũ, na syĩ na mũyo mũno nũndũ nĩsiendee na training. Na tũivika mwei wa kana matukũ 7 nĩmekwambĩĩa mĩtiani yoo ya NITA. Na mamina kũvĩta, maketha na graduation, nĩ kana from there mũndũ ai akeyendeesya maisha make. Nũndũ gavana ena ĩvango ya ũmanenga startup kit, kana kĩndũ kya kwambĩĩa maisha, ũla ũkwenda ũthi kũandĩkwa, kana ũla ũkwenda ũthi kwĩyĩandĩka. Namo ana amwe ma amanyĩw'a ala yu maendee na ũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o ma kũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũkwati ĩvindanĩ yũkĩte. Tulikuja hapa kupata skills, ambapo tulianza na discipline, mahali tulipewa discipline na tukaletwa courses. Mahali nilikuja bila any skill, na by the end of the day, saa hii nimekuwa a good hairdresser, naweza suka mtu. Tũma vaa maũndũ, course ila tũsoma syĩ na kĩvathũkany'o, nũndũ ve andũ mekwĩka beauty, angĩ mekwĩka hairdressing, nĩmekwĩthĩa mailika nthĩnĩ wa isio na kũendeesya kĩndũ kyoo na kũkĩsukuma mũno. Kwoou mekwĩthĩa mo mwene maiyũngamĩa na kwĩsapoti nthĩnĩ wa maũndũnĩ moo ala yu tũsomethetwe nĩ. Tũnaendie na twavundĩw'a either twĩ na discipline, twavundĩw'a ĩkala nesa na andũ ala angĩ, na yu vaa twĩkaa, twĩsoma syĩndũ kadhaa na ĩtũtũnga mũvea mũno. Mawalany'o aa maendee na ũtwaĩwa imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi syĩ kĩvathũkany'o, vala amũika mbee wa 1000 maendee na ũkwata masomo me vu ma maũndũ ma wanake, ũseũvyo wa syĩndũ sya sitima, maũndũ ma mbathi, ũui, katĩ wa maũtũĩka angĩ ala meũtetheesya amũika kũkwata mawĩa ĩvindanĩ yĩĩ. Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Kyemũtheke Vocational Training Center, kaũntinĩ ya Masakũ. Nguthu ĩmwe ya amũika kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmaweta kana mena mũĩkĩĩo mũnene wa ivalũa sya nthĩ sya nza, na Akamba nĩmaĩlĩte kũtongosya mũsitalĩnĩ wa mbee kwosa myanya ĩĩ ya mawĩa ĩla yaumĩla. Maineenea kĩwanzanĩ kĩnene kya ũkui kya ndeke kya Jomo Kenyatta International Airport kavindanĩ kala makusya savalĩ melekele nthĩ kĩvathũkany'o sya Ũalavunĩ kũlika mawĩanĩ kĩvathũkany'o. Amũika aa nĩmaumanĩa maũvoo ma ene nthĩ ala methĩĩtwe mayĩkonĩa na mĩtuo mĩthũku, viasala nthũku ta sya ndawa sya kũmila, na kũtũmĩa nzĩa sya wangangany'a kũtambũka nthĩ sya nza, maiweta mĩtuo ĩsu nĩyaĩlĩte kumanĩwa nĩ kĩla mwene nthĩ wa ngoo nzeo vala malũlũmĩlya ũthũkũminĩ. ũthaiithinĩ woo kũu ũeninĩ metongoew'a nĩ kĩkĩo na mĩtuo mĩseo ĩvinda yonthe. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Nĩ kĩwanzanĩ kĩĩ kya ndeke kya JKIA Ilovi, vala amũika 67 mathaa iatũ na mambĩĩsya savalĩ kũthi nthĩ kĩvathũkany'o, Ũlaya na Saudia. Kwa ngalĩko yoo nĩmakathie ivalũa ii ateo yu mekũlya amũika maikatũmĩe nzĩa sya mũkato kũmantha mawĩa na ũthwii ĩla myanya yaumĩla ya nthĩ sya nza. My fellow youths, nĩ matũmĩe correct agencies kana mavike ũkwata mawĩa ala maĩlĩte na mayatĩa process yonthe, maikatũmĩe shortcut kana maikaĩthĩle in the wrong side. Kwoou matũmĩe the right channel, mawĩa me kw'o. Kwoou mũndũ atũmĩe the right channel nũkwona nesa na ndeĩthĩla in the wrong side. Myanya ĩno ya anamũika ya kumaala na kũthi ũmantha mawĩa nĩ kĩndũ kya w'o. Na nĩngũkũlya anamũika ala enzetu me kũya mĩsyĩnĩ, kana ĩla mũndũ wasomasomanga, o na ala mate asomu mũno, no ũseo tũkamantha mathangũ ma kwĩtha nĩmalũtetheesya kũthi kũmantha mawĩa na kũmantha ũndũ tũtonya kũkwata mbesa sikasoka kwitũ kĩsionĩ. Kĩla kĩngĩ nĩngũthuthya anamũika aa maitũ mathi nthĩ isu ingĩ sya nza, maimatĩĩe o mĩtuo ĩla yaku, maya mekũnoa maũndũ ala maku o nesa, na maikathi makwatwe nĩ maũndũ momywa matalwa sya ũlevya. Maimethe me andũ auu na andũ mekwatĩĩa mĩao ya nthĩ ila mathi, nĩ kana wĩse ĩndĩ namo masyoka kũkũ nĩtwoona value ya kwĩthĩa tũtonya kũthi kwĩthĩwa twĩ o namo maũndũnĩ ma ũmanthi wa wĩa. No kwĩ o vala silikalĩ ĩkũlilye ene nthĩ onthe ala me nthĩ sya ũeninĩ maĩkĩĩthye nĩmaatĩĩa mĩao ya nthĩ isu. Na yu amũika nĩmaweta mwolooto ũũ nĩw'o waĩle kũtongoesya kĩla mwene nthĩ wĩ kĩvalũanĩ nthĩ ii sya nza. Twĩtũmĩi na tekanĩa wio wothi nza. Vai ũndũ wĩsa ĩkwa, vetengemea discipline yaku ĩla ũndũ wĩ nayo. Ketha weekete o naĩ, wathi o kũya sisya wĩtũngĩe nũndũ ĩya nĩ nthĩ ngeni, nĩ kũndũ wendete kũeni. Kwoou ũkwatĩĩa masharti. Wĩsĩ kĩla kĩũtwaĩte ku nĩ wĩa. Amũika na mũno mũno ma kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmathuthw'a mavete wia savalĩnĩ ya ũmanthi, vala makũlw'a mose mwolooto wa silikalĩ wa mwĩano ivalũa nthĩ sya nza kwa ũito mũnene mate kũvũthĩĩsya. Na opportunity me o kw'o, amwe me o na wia, kĩndũ no kwĩthĩa mĩ. Ti atĩ aĩ weethĩa opportunity nĩ wĩasya vailye na vailye, aiye. Kĩndũ no kwĩthĩa mĩnini na tĩyia Ngai mbee. Tisi o tĩtetheesye o mũika vala tĩtonya, ala matonya umĩla maumĩle. Ũndũ kũya nza ma opportunity compared na Kenya, ĩũlũ kũya mekw'o maingĩ. Ĩtakwa nyie experience ĩla nĩ nayo kũya nĩendete, nĩngwona ĩthi ũtũmĩka nesa. Amũika ano meĩthĩwa maendete mawĩanĩ kĩvathũkany'o ta ũsungi, athũkũmi ma matuka manene ma supermarket, wĩa wa bodaboda, katĩ wa ivalũa ingĩ. Tume process all their documents kwa stage, kila stage up to right now, kila kitu imemalizika na wako tayari kwenda kuanza kazi. Wamepata working visa, wamepata contracts zao, wamepata agreement letters. Kwoou twamũneenea ũathimo na kyendi kya Ngai na kĩvalĩ akethĩwe nakyo kũla ũkũthi, nũndũ athi nthĩ ya ũeni. Na twĩkĩte ũndũ ndeto ya Ngai yaasya, kũla tũkakinya tũkaathimwa. Kwoou twaĩkĩĩa mwana witũ kũu waiũkinya nthĩ ya nza, eikũka na iathimo, na twamũneenea iathimo, akaathimwe, na twaleana kĩla veva w'onthe wa mowau kana maũndũ mathũku. Ithyĩ ta asyai make tũendeea na ũmũvoyea. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi easya kana mainyiva Akenya 1,000 me yelanĩ nthĩ sya nza kumana na mavĩtyo kĩvathũkany'o. Mudavadi aneena kĩĩ kavindanĩ kala vethĩĩtwe na ũneenany'a mũnene ĩũlũ wa ĩkoani ya Margaret Nduta, ũla ũnasikatĩĩwe kana ũnatwĩwe kũawa nthĩ ya Vietnam kumana na mavĩtyo makonetye ndawa sya kũmila. Ĩkũlya Akenya ala mathi nthĩ sya nza kwĩvetangana na syĩko nthũku nũndũ matũla mĩao ya nthĩ isu meĩ nĩ mekwĩvĩa. I can tell you that in different countries today, I may not have an exact figure on Vietnam, but later, because I was planning to issue a statement on this particular space, but I'll attempt to deal with it now. We have a record, and we are still counting, that out of the Kenyans in the diaspora, we have a total of about 1,000 Kenyans in different countries facing incarceration for different offenses. Each country will have a number Okay. Now, some could be misdemeanors, some could be very serious offenses. So I cannot specifically at this stage tell you. Mathaũ ala meteletwe kwa ĩvinda ma World Championship Rally nĩmambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ĩtina wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũmavingũa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ City Hall Way mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, vala Safari Rally ya mwaka ũũ nĩyo ĩkwĩthĩwa neyo ndaasa vyũ kuma ĩla yasyokie mwakanĩ wa 2021. Aineena ĩsesonĩ ya kũvingũa mathaũ aa, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ ya Kenya nĩĩkũkwata mbau mathaũ aa ũndũ vaĩlĩte, ayasya kana ilovi ila ikwendeka kũkwata mbau mathaũ aa nĩsyolekete kuma silingi bilioni 2.1 mwakanĩ mũvĩtu kũvika milioni 980 mwaka ũũ, na kwoou mwene nthĩ wa Kenya ndekũnĩka mũno kumana na mathaũ aa, ayasya kana eenda ĩvinda yũke ĩvike wĩthĩwa mathaũ aa mayĩkwenda ilovia kuma kwĩ silikalĩ makwetwe mbau nĩ atandĩthya ma kĩmbene kana private sector. Of Africa. There has been a deliberate effort this year, Your Excellency, to ensure that this rally is good for the spectators. So we have created spectator zones that are very, very friendly to our spectators. We can invest a bit more in our local rally drivers. I'm very glad that the corporates have shown intent to do that. I hope as government we can also build our Kenyan rally drivers. Out of those who are here, I think just 18 are the local drivers. We can have much more as we move forward. I assure both the FIA and WRC that the government of Kenya remains committed to supporting this event now and in the future. However, we also want to create more opportunities for young Kenyans to participate in motorsport. To this end, the government of Kenya will support the FIA's Affordable Cross Car Project, which aims to develop motorsport talent in Kenya. I remember that this rally cost the government of Kenya 2.1 billion in 2023. I did give very firm instructions to the ministry that that figure should come down. I'm happy that in 2024, it came down by 800 million to 1.3 billion. And I Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.